Takarjola amchani Gwngrai Kamini Lukurok belai jungjalo ongoi tongmani koktuma manai krak shalo a amchayo thangai mairongte juda juda manai khene ruwe Lukurokno Chubachu khlaika Bishramganj ni Sub-Zonal chairman Suran Debbarma teibo hasteni joto Lukurokno bo chukya borokrokno Chubachu khlaina bagai kobokha Bishramganj ni Simi Buddha Debbarma ni koktuma chungoi TV Hingke nini moi ni bu fasong ni para ke bro? Abo oza kan Hingke nini mua ni hingke? mua ni jom pi tu. Tu jom pi ni. Ni bu pai. Ha? Bu pai tu. Bu ba. Nuk tu jom pi ni da. Ang om hai borok kaisa bipot klai tongmani no. Abono ang nasigi tongmeya. Bipot no je sikama no ja parise jorte ani je khomota tongsa jorte ang bono je sikama uddar khayan baga ang chesta nawo. Bwskangni jotino tabo grirok kwbangma borokno tongkho onyone koto leader rok sit manai thaka angke grirokno baksa naya nang hingka ka kami amcha je nin suktui nang kami gurinyai mohike mairong bagui tongo chajangni kirche thogrubo mosorobo joto je bini nukungo joto nangmani bibang se mohike roi tong hingka borong hingka tamni chero asugui tongoi borong hingka tamni bagui naya tamni bagui bokhe feel guria Na borong go nainai borong ni khunju soguya ba bong mokol bai thang kalai ani karone nyai borong nai phimia tabuk nuk nai borok tabuk borong no chubawan ni nang asa kayo sini CM mungtung EM mungtung MDC mungtung bong knowledge kalai nai mo kinta ani junal ne under ya ani Sub-Zonal ne under ya mo hangka takarjola Sub-Zonal ne under oro takarjola Sub-Zonal ni vice chairman tongo ke bong na under ang bong no cyclang nai borong no jati chubana ni bagai tai sini mo maharaja ni area kalayo maharaja bo oboshoi chubawan nang asa kayo Sungjo osuk jora je maharaja ni kaisa imang no muk thang khaina ni bagai sung osuk jora khai tong ka maharaja oboshoi bong no lama khainai nang bisas khayo maharaja onong ni nukhung poribar ko busrok tong abrok ko sajaman or no khungo to ta ke bukri kha bu phamasa tangi chari tomani bini buma hangka to maje khasio maja sia miling malang hai ngi tongo aboni karonoi tai bani kha khamo otrai mangnei kaisa class 12 pori tongmani tabo bu phathoi thangai nai aji charnai kringi Porimalia school thangmalia te masa class 10 no sung obono je sikebano ti sawoi naithok khalaye sini thinangni chati phanangi kalang thangmanani bagai abang jot lukuni thani kobongnani musungo sar nang tini tam ro phaja bong poribar ang to tam manai sudu mairong simi bag thaibar phakya inge tai kicha mecha somosa emne talcharongni choli drop mairong som moso dialogue asorong tuburi phakya o kami ro khe tam hunja ko kami ni mungro o kami no Gwngrai kami hinja ko mo bo division khojok mo hingke takarjola Sibajola district no klayo mo sini bolok hingke takarjola sini jompui bolok na andar klayo Zonal lagi sini takarjola Sub-Zonal andar klayo sar no tini oma haike soba phaimano kani ni sabno tui phaikan nang nin logi ro ko mo haike sobanan baga ani logi to angkemno tubli tini kemno manan bo sambabya ani logi song phaya ani logi wo sing khorong ni je aji laimani ba khorong ni bisingo no sing phailekya egata ani logi tabo ko manjar phaya senior ni Sub-Zonal ni vice chairman tongo hingke tai iko bo kor poribar ni bini bagina satongo iyo hairong ta getai masa thuinai ni bini betada bufayung thuinai ni bufayung botongo masa jago tongtana eke o thuinai ni nok hingke tui jom pini boro hoto samiri ka phaimani khana iyo mai tei ko